Baengh orn nyei mienh muoz-doic aac, aengx duqv buangh aqv loh. Ih hnoi maaih kuv ziangh hoc. Ih hnoi naaiv leiz-baaix cietv, mingh zoux leiz-baaix nzuonx. Gorngv deix waac jienv naaiv, lungh opv-opv mienh muoz-doic aac. Yie mbuo norm laangz aac, mangc gaax gaengh ka'ndau maah. Opv-opv wuov. Mienh muoz-doic baengh orn nyei. Ih hnoi naaiv mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv nyei mienh se mingh fu-sux Tin-Hungh nyei hnoi. Maaih deix mingh lungh ndorm hitv, maaih deix mingh nqa'haav hitv, nqa'haav aanx. Yie gorngv waac naaic gorngv deix bung ndau, mienh muoz-doic mbuo ganh zuqc bieqc hnyouv oc. Mv bieqc hnyouv naaic hnamv longx deix zuqc bieqc hnyouv mingh. Maaih deix mingh lungh ndorm, maaih deix mingh nqa'haav aanx oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Ih zanc naaiv taux naaiv laengz zingh zipv aqv, mienh muoz-doic aac. Ndau wuov hnamv daaih dauh dauh, ndau wuov taux dieh norm leiz-baaix nor aqv. Yietc zungv mienh muoz-doic mbuo, mbuo Giduc mienh hnamv daaih dauh dauh yaac mingh mbenc nyanc mbenc hopv la'haaix. Hnangv nor yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Yie gorngv deix waac haaix naaiv bun mienh muoz-doic mbuo duqv hiuv. Taux naaiv dieh norm leiz-baaix naaiv, leiz-baaix cietv naaiv, Sunday naaiv, ndau wuov yie mbuo maaih mbenc nyanc mbenc hopv yiem wuov Paul Seng Ministry nyei leiz-baaix oc. Liuz yie mbuo maaih nyanc hopv nyei jauv, yie mbuo maaih mborqv ngongh. Ndau wuov meih mbuo gan yie nyei mienh, follow yie nyei mienh, meih mbuo hiuv nyei oc. Yie mbuo hnyangx-hnyangx maaih mienh muoz-doic nor fongc horc ngongh daaih, daaih bun. Liuz taux ih zanc naaiv laengz zingh zipv naaiv yie mbuo aengx oix mborqv dauh ngongh daaih laengz zingh Tin-Hungh. Liuz oix gorngv mbuo mienh muoz-doic mbuo, meih mbuo duqv buatc liuz, duqv haiz liuz yie gorngv nyei deix waac, zorqv jienv mbuo ziangh hoc daaih caux yie mbuo nyanc lungh aanx hnaangx. Yie mbuo yaac oix buangh meih mbuo nyei. Maiv norm ziangh hoc, maiv yietc nyungc nor mbuo haih buangh doic. Maaih deix mbuo juangc jienv, juangc norm latv yiem jienv, mv baac ziangh ziex hnyangx zungv mv duqv buangh doic mienh muoz-doic. Nor meih mbuo daaih duqv haiz liuz daaih caux yie mbuo nziaauc. Haaix dauh maaih ziangh hoc nor, daaih wuov วันเสาร์ norm hnoi naaic yie mbuo mingh zorqv dungz, yie mbuo zorqv ngongh, tov zuiz, yie mbuo zorqv ngongh daaih yie mbuo zoux deix lai hnaangx liuz, zoux ziangx aqv, mv bei haaix norm yie mv gaengh hiuv aqv. Yie mbuo zuqc zoux deix lai liuz aqv, วันอาทิตย์ wuov hnoi aqv, yie mbuo nyanc lungh aanx hnaangx, mienh muoz-doic, mbuo mv dungx hnamv gaax jiex. Muoz-doic maiv dauh hnyouv ga'ndaauv jiex mbuo. Mbuo Iu-Mienh mbuo zuqc mingh taux Iu-Mienh jiu tong. Maiv gorngv sienx haaix nyungc yaac fih hnangv nyei. Mbuo daaih Iu-Mienh, Iu-Mienh naaiv maaih nduqc norm nzaangc, haaix nyungc maiv i norm nzaangc. Mienh muoz-doic mbuo duqv haiz liuz guangc gaax ziangh hoc daaih. Sienx nyei mienh yaac daaih duqv, maiv sienx mienh yaac daaih duqv. Maaih dorn mbuox dorn, maaih fun mbuox fun, maaih gux mbuox gux, maaih dorc mbuox dorc, maaih juoh mbuox juoh, maaih baeqv mbuox baeqv, caux jienv daaih nzengc. Yie mbuo oix buangh meih mbuo, oix caux meih mbuo gorngv waac, caux meih mbuo jiu tong. Naaiv yietc hnyangx naaiv, mbuo maaih naaiv norm hnoi naaiv, mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv se weih hlo nyei hnoi oc. Janx-janx mienh-mienh ninh mbuo yaac jiex naaiv laengz zingh zipv. Yie mbuo hnamv taux oix buangh haic meih mbuo mienh muoz-doic, maiv hiuv duqv mienh muoz-doic mbuo hnamv haaix yangh hiuv. Yiem njiec haaix norm deic-bung, yiem njiec haaix norm lungh ndiev, Iu-Mienh zuqc maaih hnyouv nduov wuov guaax mbuo Iu-Mienh. Laanh zuqc korv-lienh laanh, laanh zuqc tengx laanh. Mbuo Iu-Mienh naaiv, mbuo cuotv seix daaih, weic zuqc mbuo cuotv seix yiem wuov Iu-Mienh nyei ga'sie cuotv daaih, mbuo daaih Iu-Mienh mienh muoz-doic. Jangx jienv mienh muoz-doic, jangx jienv taux wuov daaih caux yie mbuo nziaauc. Haih gorngv gouv nyei deix se daaih gorngv gouv bun mbuo muangx. Haih gorngv waac deix se daaih gorngv waac bun mbuo muangx. Haaix dauh Yietc hnyangx naaiv jiex daaih nyei jauv naaiv Tin-Hungh ceix fuqv bun haaix dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei en wuov deix yaac gorngv daaih bun mbuo muangx, daaih muangx yie mbuo. Yie mbuo mv baac zuqc oix gorngv deix naaiv yie mbuo duqv zipv nyei jauv bun meih mbuo haiz nyei, meih muoz-doic. Mbuo zuqc, mbuo Giduc mienh dauh dauh mbuo zoux Tin-Hungh naamh nyouz. Yie duqv haaix nyungc, yie buatc haaix nyungc longx nyei yiem Tin-Hungh mv bung daaih, yie zuqc mbuox mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo baamh mienh mbuo maiv zuqc gamh nziex. Da'faanh gorngv hnamv gorngv yiem Tin-Hungh jauv naaiv, mbuo zuqc gorngv. Mv gorngv naaic mv duqv, mv gorngv naaic dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc gorngv nyei, meih muoz-doic. Mv baac meih mbuo zuqc daaih buangh yie mbuo nyei oc. Daaih naaiv naaiv yie gorngv gorngv naaic se mbuo gorngv jatv ni, gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv wuov, hnangv Tin-Hungh tengx liuz haaix dauh fai ni maaih zei maaih naanc fai, Tin-Hungh tengx liuz fai, nor daaih gorngv daaih bun mbuo duqv haiz, yie mbuo oix haiz haic. Maaih haaix dauh maaih zinh ginx yaac daaih caux jienv daaih gorngv bun mbuo muangx, meih muoz-doic. Yietc hnyangx mbuo maaih ziangh hoc dongh norm hnoi naaiv, mbuo haih duqv buangh. Gorngv mv zeiz dongh norm hnoi naaiv, mbuo buangh yaac ganh nyungc buangh, mienh muoz-doic. Mbuo se laengz zingh Tin-Hungh bangc naaiv, laengz zingh nyei zipv naaiv mbuo daaih buangh doic, mienh muoz-doic. Mv gunv gaax yiem go yiem fatv, mienh muoz-doic. Ih zanc gorngv naaiv gorngv nzunc yiem Sacramento oc. Sacramento mienh muoz-doic, meih mbuo daaih caux yie mbuo nziaauc deix. Deix meih mbuo maaih haaix nyungc naaiv, mbuo gorngv cuotv maaih, yie mbuo mv baac mingh caux mbuo jiu tong camv lorqc, mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv yiem njiec naaiv Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic, yiem njiec huaav ziqc koiv nyei mienh muoz-doic bun dauh dauh zipv duqv Ziouv nyei baengh orn. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn liouc taux mouz dauh mienh hnyouv, bun mbuo yietc zungv Giduc mienh dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien, dongh maaih mbungh bienv nyei hnyouv, oix zuqc jangx Tin-Hungh. Mbuo yiem naaiv norm baamh gen naaiv maiv nyungc lorqc, mienh muoz-doic, maiv dauh gorngv duqv zueiz nyungc, maiv dauh hiuv. Dongh hiuv wuov dauh naaic Tin-Hungh hiuv hnangv. Liuz mbuo zuqc caux Tin-Hungh zoux longx naaic, cingx daaih horpc. Baamh mienh haih dorngh duqv mbuo faaux tin-dorngh. Gorngv waac longx gau, mbuo mbuo dangv guinh ndau ninh gorngv mbuo nyei, Tin-Hungh naaiv ninh maiv maaih deix jauv. Yietc liuz zien ninh waac naaic, Ging-Sou waac zoux zorng-zengx. Zorqv Tin-Hungh nyei waac zorqv ninh zorng-zengx borngz jienv mbuo hnyouv. Zorqv Tin-Hungh nyei caa nzamx jienv mbuo mba'nziu, mienh muoz-doic, caengx jienv mba'nziu, mv dungx mbuo mba'nziu hnangv wuov. Mienh muoz-doic, meih buatc jiex mbuo deic-bung zuangx norm ziuh biouv nyei fai? Zuangx norm ziuh cuotv daaih oc. Cuotv daaih naaic hnangv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo norm ziuh camv ga'naaiv, meih mv caengx naaic mv duqv nyanc oc, mienh muoz-doic. Diuh hnoi m'diuh norm ziuh naaic nauv nyei, nauv nor m'ziuh biouv naaic gu'waaic nyei, mienh muoz-doic. Mbuo hnyouv yaac fih hnangv nyei. Oix zuqc maaih ziepc zuoqv caux Tin-Hungh, oix zuqc maaih bungx nqoi. Haaix dauh maaih bungx nqoi, haaix dauh maaih njien-youh. Mbuo naaiv lungh ndiev naaiv, liuz cingx daaih Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux naaiv deix mienh muoz-doic, bun ninh mbuo, ninh mv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en, ninh se fongc oix yietc dauh ngongh naaiv. Mbuo gorngv yietc dauh ngongh naaic, gorngv daaih hlo nyei, mienh muoz-doic. Domh ngongh fai haaix nor, ngongh dorn fai naaic deix yietc dauh ngongh oc. Ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo dingc hnyouv Tin-Hungh nza'hmien wuov deix, ninh mbuo haih zoux duqv cuotv deix gong. Hnangv gorngv mbuo la'guaih gorngv jiex jauv hnangv, mbuo zoux mv cuotv ninh mbuo gong oc, mienh muoz-doic. Gengh zuqc dingc hnyouv nyei ziepc zuoqv laangh fim caux Tin-Hungh. Tin-Hungh zueiz yiem mouz dauh mienh nyei hnyouv. Haaix dauh gorngv nyungc gorngv, meih hnyouv naaic Tin-Hungh hiuv hnangv, mienh muoz-doic. Ok, gorngv daaih maaih deix zuqc longx, maaih deix maiv zuqc longx. Yie gorngv naaiv mv zeiz maaih sienx fim, mienh muoz-doic. Yie mangc deix nor lungh ndiev naaiv daaih hnangv naaiv yiem naaiv, mv maaih ganh nyungc. Haaix dauh maaih bungx nqoi, mienh muoz-doic, norm dorngx naaiv longc jienv naaic, mienh caaiv zuqc mbuo zaux oc, gorngv beiv zaux. Gorngv mbuo bungx nqoi daaih naaic, mbuo gorngv ninh caux-bouc. Gorngv mbuo mv bungx nqoi daaih naaic, njutc njutc nyei caux ninh nzaeng jaax, zoux cuotv sic yaac maaih nyei. Gorngv beiv taux bungx nqoi jauv naaiv, mbuo zuqc zoux jangx wuov yiemc Ging-Sou gorngv, mienh mbaix mv bung hmien, huin bung bun mbaix naaic. Mbuo zuqc zorqv m'jiex waaic jiex mbuo hnyouv, mbuo zoux mv duqv lorqc. Mv baac Maaih naaiv norm eix leiz yiem mbuo hnyouv naaic mbuo zungv hingh nyei, mienh muoz-doic. Ok, yie gorngv nzengc njiec mbuo naaiv liuz, ginv longc zuqc deix mbuo mienh nyei mbietc naaiv maiv mbungv. Yaac mv zeiz yie fiev daaih ndau doqc, mv zeiz yiem nyei hnyouv hnamv gorngv jienv mingh naaiv. Liuz yie hnamv daaih taux wuov da'nyeic norm leiz-baaix wuov hnamv daaih yie haih duqv buangh meih mbuo mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh nyei en liouc taux mouz dauh mienh, buangh meih mbuo yiem da'nyeic norm leiz-baaix oc mienh muoz-doic aac. Haiz liuz yietc zungv caux jienv daaih oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv, bun mbuo mangc nyei mienh, muangx nyei mienh, dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn maiv zei maiv naanc, bun meih mbuo hnamv nyei nyungc-nyungc dongh meih mbuo oix duqv nyei. Tin-Hungh ceix fuqv yaac buangv meih mbuo nyei hnyouv hmuangv doic dauh dauh baengh orn. Buangh meih mbuo yiem da'nyeic norm leiz-baaix mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv loh. Bye bye.